perkara dunya penting mboten? Penting nggih? Saiki Bapak, Pak, garwa sampean mboten ngecemes niku penting mboten? Penting. Wis berhubung ning alam dunya sedaya niku penting. Tapi pesen kula, pesen mawon. Janganlah adanya keindahan dunia itu menjadikan lalai hatimu terhadap Allah. Sekali lagi, janganlah indahnya alam kehidupan dunia itu menjadikan hati jenengan iki lalai dari Allah. Saged ditampi dalam ranah materi wonten kata password, biar sampeyan nanti dengan mudah untuk bisa memahami apa nanti yang akan kami jelaskan. Nopo password? Nggak, sampai tinggalin mriki. Napa Bu? La haula wala quwata illa billah. Ngeten maksudnya. Kita sebagai manusia, makhluk yang diciptakan oleh Allah, la haula wala quwata iku aslinya kita tidak bisa melakukan perbuatan apapun yang bersifatkan positif, wala quwata pun juga tidak punya kekuatan untuk mencegah perbuatan negatif. Berarti kados nopo? Kados patung sing ora iso obah. Wis. Loh, lah terus kok bisa melakukan tumindak negatif apa jenenge mencegah perbuatan negatif dan menjalankan positif? Kok iso? Lah sampean terusno. Iku maksudnya illa bil, karena dapat rahmat pertolongan Allah. Berarti kesimpulannya kita bisa melakukan apapun sebab dapat rahmati Gusti. Contoh jenengan berangkat ngaos, shollu ala Nabi Muhammad. Jenengan kali kula saged kumpul datang mriki ini hanyalah karena semata-mata dirahmati Gusti. Pertanyaane pribadi wau, kira-kira hati sampean mang eling Gusti Allah ngoten mboten? Halo Ibu, wau nyadari napa mboten? Orang yang dikatakan tertipu atau terbias oleh gebiarin dunya, waktu perbuatan terjadi pada diri kita, ati nggak sadar kalau semata iki sumbere sangka Gusti. Ngene iki ati sing terpengaruh. Ati kalau sudah terpengaruh dengan gebiare kehidupan dunia, boten sadar kalau semua itu rahmat Allah. Mohon maaf, ati iki disebut ati sing lalai dateng Gusti Allah. Contoh jenengan sholat, mengapa hati kita lalai terhadap Allah? Justru malah ingat persoalan kehidupan urusan dunia. Sebabnya di situ. Jenengan kali kula mboten nyadari bahwasanya sing mendirikan, merukukkan, mensujudkan kita semua adalah Allah. Lah Allah itu wonten lebet lan jawi jenengan. Bukti niki bukti kalau Allah itu yang menggerakkan. Bagaimana caranya sampean kali kula tidak mudah lalai hati terhadap Allah? Secara ruhaniyah sampean kali kula jiwa bila ingin merdeka terbebas dari kepentingan nafsu harus berjuang. Inilah yang dimaksud satu hadis Kanjeng Nabi, sok iku umatku perang sing paling gede, paling besar yang disebut jihadul akbar, umatku sing ngelawan hawa nafsu. Shallu ala Nabi Muhammad. Lah piye carane sampean iki sagete merangi lan bisane merdeka jiwa ini saking kepentingan hawa nafsu? Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullah, la yahurronnaka, la yahurronna, ojo gampang terpengaruh apa kolbuka ati ira bizinati dunya kelawan keindahan kehidupan dunia. Pundi sih kehidupan dunia itu pundi? Wa zuyyina linnasi hubbus sahawah. Niki nafsu niku
membikin kepentingan kehidupan dunia terasa indah. Pundi? Yang disebut hubbus syahawah. Pendamping. Pendamping onok kalane ibu, onok kalane bapak. Tapi ning Quran mengatakan an-nisa bukan ar-rijal. Artinya nopo? Kebanyakan sing menarik syahwat iku wong wet. Pak, nyun sewu. Jenengan nek ningali wong wadon sing cocok ati sampeyan, kesensem mboten? Kesensem. Terpikat. Nggih napa mboten? Nek ibu mboten patek. Mboten Bu nggih? Sehingga miturut hukum fuqaha, apa wong wedok kok angsal ndamel mas-masan? Wong lanang enggak boleh ndamel anting, emas, baju sing mewah rapopo. Karena memang orang perempuan dijadikan Allah untuk menarik jenengan. Nggih. Wis. Akhirnya kita itu sebagai seorang laki-laki akan kepincut terhadap seorang wanita. Seorang wanita juga begitu. Biasai wong wedok nek wis dikatakan I love you, wis memeti. Wong wedok wis kadung seneng, ojo ditinggal Pak. Kemanapun sampai dikejar, niku wong wedok. Kadung seneng lo ya. Bon. Kalau ini sudah ada ikatan, apa yang terjadi langkah berikutnya? Khitbah. Tir podo irenge, sir podo senenge, akhirnya membicarakan tentang melamar. Nggih napa mboten? Wis. Niki mulai. Niki sejarah lho Pak Bu. Tidak saya, tidak panjenengan sedaya mekaten. Ini awal kita itu telah terbias, terbuai dengan indahnya dunia. Lalu yang terakhir, kita akan mengadakan akdun nikah. Leres? Pun. Nek wis koyok ngeten Bapak Ibu, mesti momongan. Leres? Muncullah walbanin, beberapa anak sebagai buah hati kita. Loh, tidak cukup sampai di situ. Ayatnya Allah katakan wal qanatiril mungkontoroh, sandang, pangan, papan. Wajib hukumnya kita sebagai orang tua untuk mencari nafkah. Betul? Nah, pesene ngaji niki. Ngunu ya ngunu ning ojo ngunu. Artinya apa? Silahkan keindahan, kemewahan dunia kita terima, tapi jangan sampai hati ini terbuai dengan itu semua, menjadikan hati lalai datang Gusti. Mewahnya sampai kali kulo tentang masalah keindahan dunia dalam rumah tangga itu bukan tujuan. Jadi wong nikah iku Pak Bu, jenengan punya momongan, jenengan kali kula sandang pangan papan kecukupan, bahkan lebih-lebih, itu bukan tujuan. Jenengan diletakkan di dunia ini apa? Di dalam tauhid pun juga begitu. Apa sih tujuannya ilmu tauhid? Yaitu ilmu yang pertama untuk bisa jenengan mengenal siapa nafsu itu yang selalu mengajak kejelekan hati datang Allah, yaitu melalaikan. Itu ilmu tauhid. Yang kedua, memberikan cara bagaimana untuk menjinakkan nafsu dalam diri. Yang ketiga, untuk sowan marek dateng Gusti. Itulah tujuannya ilmu tauhid. Terus apa tujuannya kita diletakkan di dunia menghadapi kesenangan dunia itu? Balhiya, balik utawi tujuan kehidupan dunia iku ibtilaun lil qalbi. Apa? Ujian kanggo ati jiwa sampean. Berarti kemewahan dunia apapun itu adalah uji. Di dalam ujian ada dua pertanyaan. Isok nggarap apa ora? Nek cara sekolah nih kalau nggih. Bisa kita melewati ujian atau tidak? Bon. Kembali kepada niki. Kita nggak isok soge, nggak isok melarat. Semata-mata karena Allah. Sampean kudu nyadari. Soge sampean gak sebab teko
akune nyambut gawe sampean, ikhtiar sampean aslinya. Mewae dunya iku sebab illa bil, sampean kudu yakin sebab dugi Allah, tidak karena usaha kita, ikhtiar kita. Jangan. Kalau sampean berpedoman dan meyakini atas dasar karena ikhtiar usaha jenengan, jenengan pasti akan lalai hati sampean datang Allah. Jenengan saged ikhtiar, sing ikhtiar ni siapa? Allah. Nek hati sampean saged bangsul nang Gusti Allah niku Bapak Ibu, Gusti Allah akan ngrekso layah diyannahum subulana. Jenengan akan dibimbing selalu, diberi hidayah selalu dining Allah untuk selalu berjalan di atas jalan Gusti, mboten di atas jalan nafsu. Wis tergantung jenengan nyadari sugih karena mewahin dunya karena usaha kita ataukah karena rahmat Allah, terserah. Ingat, jikalau jenengan hati meyakini karena Allah, sampean pasti tidak mudah ngaku. Tapi jikalau kita akan mengakui atau kita tidak menyadari dari Allah, bahkan kembali kepada karena usaha ikhtiar kita, pasti hati sampean kali kula dilalaikan Allah dari Allah. Naudzubillahi min dzalik. Inilah yang dimaksud satu ajaran Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam di dalam surah Al-Kahfi ayat 110. Dawuh ngeten, kul innama ana basyarum mithlukum. Sesungguhnya aku, kata Rasul, sama dengan kamu. Sama dalam arti manusianya. Sifatnya menungso, kita adalah la haula wala quwata. Semua itu terjadi semata-mata ilah. Niki sing kudu sampeyan camno ning ati. Sehingga jenengan ajenge salat kedah wukuf qalbi dulu. Meneng sejenak. Diam sejenak. Sampeyan kudu ngrasakake hadire Allah sebagai sang penggerak jenengan berdiri, rukuk, sujud, duduk. Nek hati sampean gak nyadari semua dari Allah, tak jamin waktu sholat hati itu eling sakliyani Gusti. Shallu ala Nabi Muhammad. Kalau sampean terus menerus seperti ini mulai sejak akil balik sampai umur piro, inilah yang dimaksud Allah dalam surah Al-Hasr, Al-Asri. Iku Allah dawuh, wal asri innal insana lafi husrin. Rugi besar atine wong-wong niki. Demi masa, kata Allah, aku bersumpah. Niki Allah yang bersumpah. Innal insana sak temene akeh atine menungso iku lafi husrin, ing dalem kerugian besar. Sebab apa? Sebab lali kalau semua itu datangnya dari Allah, malah ngaku-ngaku teko awake dhewe. Illa kecuali orang-orang illalladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri. Kecuali mereka-mereka yang betul-betul hatinya menjaga keutuhan nilai penyembahan kepada Allah. Otomatis ini tidak bisa dipisahkan dengan kesadaran, yaitu tadi eling dateng Gusti Allah. Kemewahan dunya iku cukup ning jasad mawon. Ati ojo sampah. Ati sampean iki mboten angsal. Elok-elok bersukaria dengan keindahan dunia, mboten angsal. Cukup jasmani mawon. Lah hati teng pundi? Hati jenengan kedah mlebet dateng sinten sing gerakno kesenangan dunia. Fi kulli mukawwanat iku ing dalem saben-saben makhluk. Kehidupan, kenikmatan dunia itu juga makhluk. Surga ya makhluk. Ganjaran ya juga makhluk. Dikatakan makhluk, ada yang menciptakan. Sinten? Allah Subhanahu wa ta'ala. Jiwa sampean jangan menghadap makhluk, jangan. Tawajuh madepe ati, robitohnya ati, robitohnya hati. Niku kalau kita bicara di dalam Al-Qur'an hanya kepada Allah. Ini wajah tuat, iya. Niki Nabi Ibrahim, surat Al-An'am 79. Sak temene ku hadapno atiku, jiwa niki wajia terhadap wajah Allah. Pundi wajah Allah niku? Pundi? Nek diterusne ayat, yaiku lilladzi
Zat fatara kang dadekake sapa ladi, dadekake apa? As-samawati wal ardo, isine langit, isine bumi. Isine langit surga ganjaran neraka, isine bumi ya keindahan alam dunya niki, garwa anak harta benda. Pun kula takok, ati sampean madhepe nang ndi? Wajhiyakah, kan ada dua, wajhiyah sebagai mausuf ataukah sifatnya berupa fatoros samawati wal ardo, as samawati wal ardo. Wis, kula takok dulur kula sing wonten Pekalongan, waktu jenengan sholat madhep mausufnya wajhiyah ini ataukah sifatnya? Jawabannya sing akeh jawab madhep sifat. Napa sebabe? Lho niki lho Pak, sering saya katakan ajaran risalah baginda Rasul intinya adalah risalatut tauhidiyah. Iki sing gak patek disampaikan. Ajaran tauhid ini yang jarang dibuka, lebih-lebih di tengah masyarakat umum. Akibate jenengan kali kula ketika nindakake njalakno perintah al imtithalul awamir, contoh salat, bener jasati salat, atine belakrak mboten? Halo, sing mesti kita akan menghadap sifat, tidak menghadap mausuf wujud sing nyipati iki dunya iki. Faida ta'allaqah, mongko tatkalane gumantung apa alqalbu ati, gumantung bidunya kelawan kesenangan dunya. Apabila hati itu bergantung semuanya karena keindahan kenikmatan dunia, bagaimana? Lam yaduk, mongko ora bakal bisa ngerasa apa ati sampean kali kula, ora bisa ngerasa apa halawata dzikri ing nikmati eling. Cara salat gak iso jenengan iki ngrasakno ladzate nikmate salat. Padahal salat itu pertemuan antara ati sampean dateng Gusti Allah. Sampai Allah dawuh dalam surat Toha ayat 14, wa aqimis shalah li dzikri. Tumandangno salat iki semata-mata hanya mengingat aku, kata Allah. Lah berhubung hati sampean kali kula anda ndugi tatanan tauhid mboten saged. Titik, mboten saged. Merasakan kehadiran Allah yang menggerakkan kita, nggak iso anti seperti itu. Tapi jikalau hati sampean tidak jauh dari tatanan tauhid dan selalu mengamalkan dan mempraktekkan bahwasanya la haula wala quwata illa billah, maka halawata dzikri, halawata sholati bakal bisa sampean temokake. Coba nek mboten tapu ono sandal cangkem kula. Mengki dalu. Sampean salat tahajud hajat 2 rakaat. Wis. Terus sampean sakderenge salat, sampean wukuf kolbi dulu. Wukuf iku mandek kolbi ati. Mandek ndugi apa? Mandek gak mikir urusan apa urusan dunya. Alias sampean kudu ngerasakake hadire wujude Allah mausub di dalam diri sampean yang disebut hidup sing gerakno jenengan. Coba sampean kudu ngeyakini ananing Allah yang menggerakkan jenengan sholat, berdiri, rukuk, sujud, duduk, sing membaca arkanuha, rukun-rukuni sholat. Coba ati sampean iki sampean rasakno hadire Allah. Sebab sistem kita makhluk tidak bisa apa-apa. Niki. Fi kulli mukawwanat iku ing dalem saben-saben makhluk khafiyun utawi ana siji perkara sing alus, ai hayyun tegese urip, wa huwa utawi hayyun iku wujudullah, wujude Gusti. Sampean nek wis yakin gerak sampean sebab digerak ning Gusti Allah, mesti sampean akan bisa merasakan nikmati sholat. Karena Allah sampun jamin di dalam surat Ar-Ra'd ayat 28. Amin tinggali. Mengapa orang mukmin iku kok ayem atine, tentrem, bisa menikmati pertemuan terhadap Allah waktu sholat?
jawabannya ala bidzikrillahi tatmainnul qulub, bisa babi bidzikrillah, karena hatinya selalu ingat dateng Gusti Allah. Ingat iku sadar. Oh iya, bukan aku sing iso gerak dhewe, sing gerakno iku Gusti. Umpami saya simpulkan, jenengan kedah netepi sebagai hamba, yang hamba sifatnya persis wayang kulit. Wayang kulit niku lho, wayang golek napa saged obah dhewe? Sing dawuh sing ngomong niku sinten? Dalang. Makanya mulai tahun 70 sampai tahun niki kula ningali wayang, tidak ada satupun wayang itu muring-muring nang dalang. Ora enek. Walaupun wayangnya digebukno meja, digebukno gedebok, enggak ada wayang satupun noleh nang dalang. Pak dalang loro, dobol, boten wonten. Nggih napa mboten? Loh, tinggal pertanyaannya jenengan nyadari enggak seperti wayang? Kalau jenengan iki selalu merasakan kehadiran Allah dalam diri kita, yakin jenengan akan netepi la haula wala quwata. Terus menetapkan illa billah datang Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Wala nurul ma'rifati. Kalau hati sampean kali kula gumantungi iku kesenangan dunya, wala nurul ma'rifati. Allah tidak akan pernah menyalakan nur ma'rifat di dalam hati, mboten. Karena kula mboten berzikir hati. Kula terpengaruh dengan indahnya kehidupan dunia, hatiku tidak mau menyaksikan siapa di balik dunia ini, tapi saya melihat, menyaksikan keindahan dunia saja. Loh niki lho ndadekno ati iki mboten saged nur makrifat menyala. Arti kebalikannya, sing sapa wonge hatinya selalu berzikir terhadap Allah, maka disitulah Allah akan menyalakan nur makrifat. Nur makrifat iku piye to? Cahaya makrifat iku cahaya sing piye? Yaiku cahaya sing ndadekno ati sampean kali kula duweni kesadaran bahwasanya segala apapun yang muncul dan timbul sumbere sangka Allah Subhanahu wa taala. Mboten dugi kita. Contoh kula mawon. Muncule ngaji niki, muncule ngaji. Saking kula ilmu iki, apabila saya hatiku tidak berzikir, mesti tak aku. Nek wis iki tak aku, ya iki disebut hati sing lali datang Allah. Tapi jikalau dalam hati jenengan merasa dan menyadari semua itu datangnya dari Allah, itulah hati yang disebut hati yang zikir datang Allah Subhanahu wa taala. Dan inilah nur makrifat sing mesti Allah nyalakan. Sebab barangkali nur makrifat apabila dinyalakan Allah, mongko nafsu ning jero dodo sampean kali kula mesti diusir Allah, medal. Akhirnya mboten saged napa murui sampean kongkon lali nang Allah, mboten saged. Akhirnya salate ya bener, zakate ya bener, poso hajine yang bener, ibadah murni dan tidak murni selalu benar di mata Allah. Dan inilah yang disebut, yang dimaksud Allah, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Ora tak utus lapo-lapo mung dikongkon nyembah. Gini ki wae maksudnya nyembah, hati selalu ingat datang Allah. Jenengan iki wajib ndadekno keindahan dunia itu didadekno apa? Wasilatan ing tumpaan. Sarana. Sarana kemana? Lil wusuli ilallah. Krono arahe tumindak menghadap bertemu Allah. Garwa sampean ayu Pak Bu, gagah. Iku sebetulnya Allah memberikan ujian sampai tumpahi untuk bertemu Allah di situ. Mboten ditumpahi kados fisik, mboten lho nggih. Mboten, artinya ditumpahi dijadikan sebagai wasilah jalan kalau Allah di situ jenengan temui. Sebab jikalau tanpa ada Allah di situ, kira-kira garwa saged belanjani? Saged maringi arta? Ibu saged masakno? Mboten saged.
Sebab karena Allah disitulah ibu saged cuci-cuci baju jenengan Pak, ibu saged masak kanggo jenengan Pak, bapak bisa memberikan nafkah datang jenengan Bu. Ati iku sampean giring untuk ketemu Allah di situ. Carane ya nika wau. Ati sampean kudu nyadari, merasakan, meyakini semua karena Allah. Wis napa sing kula ucap niku sebuah ilmu, sebuah sistem jenengan paham, tapi nek gak dilakoni yo percuma. Paham nggih? Nek panjenengan ati sampean pingin nur makrifate dinyalakan Allah, jalankan semampu panjenengan. Allah tidak memaksa, Allah itu cuman mengharapkan jenengan iki supaya estu eling dateng Gusti Allah. Lanjut. Jadi kehidupan dunia, mewahnya dunia bukan tujuan, tapi ujian dijadikan sebagai lantaran. Jenengan sanjang nggih, sebagai sarana untuk bertemu Allah. Bukanlah goyatan lil khaya, bukan tujuan hidup di dunia ini. Mboten. Fa idza ahabba tatkalane tresno opo alkol buati ad-dunya ing kesenangan dunya iku aktsara luwih gedhe katimbang minallahi saking Gusti Allah, ya sorot mongko dadi opo ad-dunya kesenangan dunya iku hijaban, dadi tutupi ati datang Gusti Allah. Yamna'u kang mencegah, kang ngalang-alangi opo kenikmatan kehidupan dunya datang ati sampean anillahi saking Gusti Allah. Apabila kesenangan dunya niku Pak ya wujute garwa anak dunya brana, kok jatuhnya cinta sampean iku luwih gede datang kesenangan dunya daripada datang Gusti Allah, mongko kesenangan dunya iku akan dadi tutupe ati sampean datang Allah, sehingga ora iso nyekseni anane Gusti atau lalai salat lalai, kerjaan lalai datang Allah. Malah justru dalam hati kita muncul rasa iku pengakuan diri kita yang menjalankan, yang bisa menjalankan. Loh, ini fakta, nggak bisa kita tutup-tutupi Pak, nggak bisa. Dan ini disebabkan karena kita itu dijauhkan dari pendidikan tauhid. Makanya setingkat Kanjeng Nabi Muhammad mengatakan, innama ana basarum mislukum, aku podo mbak awakmu, status la haula wala quwata. Jangan kau puji, kau hambakan dirimu terhadapku, tapi hambakanlah, pujalah siapa yang kupuja, siapa yang Kanjeng Nabi puja, yaiku ilahukum ilahu wahid, Tuhan kamu sekalian, Tuhan yang Maha Esa. Geniku mboten enten ceritane Rasul iku ngajak muja nanggone piyambake, mboten enten. Mboten enten menyuruh umatnya untuk muja-muji, bahkan menyembah pada beliaunya, enggak ada. Secara tauhid beliau mengajak menyembah, memuja dan memuji siapa yang beliau puja. Alhamdulillah utawi sekabai puja lan puji iku lillahi mung kagungane Gusti. Wis nek tauhide mlebu sadar, nek tauhide mboten mlebu mboten sadar. Jikalau hati sampean itu tidak gumantung terhadap selain Allah, maka perkara selain Allah tidak bisa menutupi hati sampean. Akhirnya kemanapun Allah, kemanapun wujude Allah. Melihat garwane sing ditingali si saksekno adalah Allah. Melihat anak, harta benda, jabatan, pangkat, semuanya itu hati menyaksikan hanya datang Gusti Allah. Nguniku gak angel tason. Lah, disinilah Bapak Ibu Allah katakan di dalam surat Al-Baqarah 208, Gusti Allah dawuh ngene, ya ayyuhalladzina amanu, eling-eling wong sing wis iman, udkhulu fisilmi kafah, sempurnakno Islammu. Jasate wis syariat, tinggal hakikate roh sampean iki. Roh sampean kali kula apabila tidak bertauhid, waktu sholat ati gak madhep Allah, balik madhep nang isine
dunya. Ya iku fakta nih, gak iso ditutupi Pak niki. Itulah yang terjadi. Itu yang terjadi. Ingat surat Az-Zumar 54, Allah bagaimana katakan, wa anibu ila rabbiku wa aslimu lahu min qabli ayyakumul adab tsumma la tunsarun. Jikalau sampai tidak lekas kembali jiwa ini kepada Allah, sudah kedatangan satu kematian, maka tsumma la tunsarun, kita tidak akan diberikan pertolongan. Az-Zumar 54. Mafhum mukhalafahnya adalah siapa di antara kita jiwa sudah kembali kepada Allah dan di situ sudah pasrah pada Allah, lalu kematian datang, miturut ayat ini tsumma tunsarun, jenengan mesti akan dapat pertolongan dari Allah. Dalam hal kembali wa inna ilahi rajiun, itu pasti akan dituntun dan disambut Allah untuk sampai pada singgasananya. Niki juga didukung dengan surat Al-Fajr ayat 27 sampai 30. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radhiyatam mardiyah. Berhubung jenengan purun kembali kepada Tuhan panjenengan, fadkhuli, Allah akan memasukkan golongan dalam satu golongan hamba yang Allah rahmati. Shallu ala Nabi Muhammad. Inda ahli ma'rifati kula yaghurrannaka la yaghurranna qalbaka bizi nanti dunia. Ringkesan miturut pandangan ulama ahli makrifat, tauhidnya sudah la ilaha illa ana, mengatakan bahwasanya janganlah kau gampang terbuai, terhijabi oleh kesenangan kehidupan dunia. Sebab fa'inat dunya iku faniyatun, sak temeni kesenangan kehidupan dunia iku faniyah, apa mesti akan jenengan tinggalkan. Betul? Wis sugih kaya apa jenengan, dukura pangkat ya apa jenengan, nek wis mati teko ditinggal mboten? Ditinggal. Qad khasiral ladzina kadzabu biliqaillah, sungguh sengsara jiwa pada saat di dunia selalu lalai terhadap Allah, tidak ingat pada Allah seperti ini. Hatta idza ja'athumus sa'atu baghdatan, sampai pada kematian itu datang, baru jenengan sadar. Detik-detik ajal datang, Allah buka mensikap seluruh perbuatan sampean kali kula. Jawabane ning Quran, ya hasratana, jiwa iku ngomong Pak, roh iki, duh getun aku. Gusti balekno nang donya walaupun sesaat, saya tak bertobat. Atiku tak iling dateng jenengan kali. Atiku tak iling dateng jenengan. Jawab Gusti Allah ya apa? Al kasebu utawi kaseb alaikum ing atase sira. Ngerti kaseb nggih? Sudah, enggak mungkin. Wis sebelum sampai di sini Pak, waktu kita belum datang aja. Silakan. Sampeyan derek Qur'ane numindakake apa sing dadi teladani Rasul apa ndak? Teladani Rasul ning Quran satu-satunya yang sering dibahas adalah laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, rupani uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsiran. Liman kedue atine wong, ati sampean yarju kang duweni karep apa ati Allah untuk mendekat dan bertemu Allah kembali. Di mana wal yaumal akhir, kuncinya apa? Wa dzakarallaha katsir, selalu ingat dimanapun jenengan berada dateng Gusti. Carane diwastani ingat sadar waulu, iso endorong supaya gampang iling ati sebutan nama Allah, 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 Allah tanpa ada batas, sambil merasakan kehadirannya Allah itu. Akhirnya muncullah satu kesadaran iku carane. Bon. Jikalau hati sampean itu sudah nyadari kalau kemewahan dunia itu bakal sirna, wallahu tawi Gusti Allah huwa ya Allah iku al-ghayatul baqiyatu, tujuan yang kekal, ya fatohar qalbaka bitauhidi wa taubati wal mujahadati wa dzikri wal ikhlas. Mongko ati sampean akan disucikan Allah, dibersihkan kotoran-kotoran ati dari cara sampean ikut ditakdirno
saged nampa ilmu ajaran tauhid. Wa taubati dikehendakno Allah bertaubat, wal mujahadati jenengan digerakno saged merangi hawa nafsu, wa dzikri lan eling, wal ikhlasi lan ikhlas. Ikhlas dalam bertindak ibadah apapun tanpa ada tendensi apapun, hanya satu, krono Gusti Allah. Gusti Allah dawuh Al-An'am ayat 125, dibuka. Faman yuridillahu ayyahdiyahu yasrah sadrahu lil Islam. Faman mongko utahe sapan wong iku yuridu ngersakake sapa Allah Gusti Allah ayyahdiyahu ing yen to awe hidayah sapa Allahu ing man, ya yasrah mongko buka sapa Allah sadrahu ing dadane man lil Islami krana arahe nrimo Islam. Maksude Islam iku apa? Cara tauhide iki ajaran Rasulullah di jalur hakul iman atau hakikat nuju makrifat. Apabila Allah menghendaki hambanya menerima hidayah dari Allah tentang Islam, maka dia akan terima. Cara bahasane ajaran tauhid. Nek pancen Allah menghendaki jenengan iki saged nampa, pasti jenengan akan panjenengan ini akan bisa menerima ajaran tauhid ini. Sebaliknya niki. Wa may yurid ayyudillahu yaj'al sadrahu daiqan kharajan. Barang siapa yang dikehendaki Allah ayyudillahu ing yen to nyesatake sapa Allahu ing man, yaj'al mongko Allah menjadikan dadekake sadrahu ing dodone man iku daiqan rupek kharajan nggih nemen. Mengapa Allah menghendaki satu sisi diberi petunjuk, satu sisi disesat? Jawabannya cuma satu. Yang diberi petunjuk bisa menerima itu karena ada kesadaran. Sami'na wa atokna. Mengapa Allah itu justru menyesatkan? Karena hatinya menolak ajaran tauhid ini. Sami'na wa asoina, ditolak. Wong sing disesatno Allah iku laksana kongkon menek langit. Saged ta menek langit? Mboten saged. Menek nggih nek numpak pesawat gampang, menek bahasane sok ada. Repot pun. Ibarat maneh dalam ayat lain, walladzina kafaru auliya'uhumut tauhid yukhrijunahum minan nuri ilad dzulumat. Orang yang disesatkan Allah laksana orang yang matanya buta disuruh berangkat menuju tujuan. Saged nyampe mboten? Halo? Saged nyampe mboten? Mboten. Coba nek gak percaya, mengke habis ngaos niki, tolong jenengan meremong. Utawa tutupono sarung, tutupono apa tah kodong pun sampean mantuk. Kira-kira keceglung got napa ndugi kriya? Mesti keceglung. Padahal sampean sudah tahu mana rumah jenengan. Ngoten to? Berhubung gelap gulita meripat iki yo gak iso, tidak bisa membedakan mana wujudnya God, mana wujudnya jalan yang benar. Boten saged. Begitu juga ruh sampean. Kali kula ketika wa inna ilahi raji'un, kembali kepada Allah, jangan dikira mudah bagi kita yang hati masih buta, justru hati kita menjadi gelap dan tersesat. Al-Isra 72 Allah katakan mangkana fi hatihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa alzallu sabila. Barang siapa saat ning dunya mripate anti sehuto datang Allah sebab ketutupan hubus syahwah, maka dia di akhirat setelah meninggal pun menjadi buta. Wa adallu, dan lebih tersesat apa nih sabilan jalannya. Ini Quran Al-Isra 72. Jenengan wis mikir apa mboten? Padahal satu sisi umur sisa kita di dunia tidak ada yang tak khawatir, ujuk-ujuk tiba-tiba kematian datang. Apakah kematian datang harus sakit yang parah? Belum tentu. Coba ngeno sinten nyono, siapa yang punya prasangka yang mau mati? Oleh sebab itu Bapak Ibu, kami hadir di tengah-tengah panjenengan tidak punya niatan apa-apa. Ayo
kita ingat kematian itu. Sebab jikalau kita ingat kematian itu, kita akan evaluasi sejauh mana hati kita mengenal Allah. Sebab nanti kita tidak akan kemana-mana, kita akan menuju hanya datang Gusti Allah. Mudah-mudahan ilmu niki manfaat datang panjenengan.